Афәрин! Кул сабыулары, беҙҙең кул сабыулары. Рәхмәт. Был беҙҙең ауылыбыҙҙың атаҡлы гармонисы Фаил ағай Хакимов. Бурные аплодисменты. Сәхнәнән төшкәне юҡ. Әйе. Кәләше менән. Молодцы. Был ҡазаға ни яза? Эй, тәртипһеҙҙәр әймә. Вообще. Ике ҡуябыҙ быларҙың тәртибенә. А? Әймә әле был? Кемдең кәпәйе? Ней! Фидәлиәнеке. Әйҙә. Эй, раз, раз. Ризван ағайҙарҙың машинаһын на тиклем. Фидәлия, Фидәлия, давай, назло всем. Покажи. Ҡыҙыҡ анда бер ярты бәреп ҡалды хәҙер. Туйҙар. Шулай булдылар. Булдылар, ай. Әйҙә. Фидәлия, кил бында, кил бында. Мына унда ат машинаға барып итәң дә кире киләһең. Кил. Раз, два, три. И аплодисменты. Раз, раз, два, раз, два, раз, два. Молодец, молодец. Йүгер, йүгер, йүгер. Иранда, тиҙерәк, оп, оп, оп. Оп, Молодец, молодец. Афарин. Был беҙҙең Фидәлия. Был ҡазаға ни яза? Ул кеше, ни, Сәбинә, ошонда торған бөтә кешегә бер матур ғына Да. Общий ғына бер Общий йыр йыр Давай. йырлатырға. Ҡайҙа гармун инде? Әйе, быйылдан, быйылдан организовать итә. Быйылданбыҙ. Күбәләк гөлдәргә, гөлдәр тирбәлә. Күбәләк гөлдәргә, гөлдәр тирбәлә. Улар инде күбәләк гөлдәргә, Булдымы? Ох, бында тик йырлап ҡалдым. Был ҡазаға ни яза? Дилә, онотма инде. Был ҡазаға ни яза? Зилә апа, бөгөн ике ҡуябыҙ инде һинең тәртибеңә. Уҡыта икән быны. Ни, күмәкләп йырланы, хәҙер гармунда уйнап торған, ҡалғандар күмәкләп бөтә. Бейетә менә. Еңгә. Не, һатып алырмы? Еңгә, Еңгә. Еңгә торһа беҙ бейетә тигән ул. Ҡараһын, ал на всякий случай. Еңгә, штаны, ай, ни, ағай, штаны подтяни немножко еңгә. Опа! Бәләкәс бит әле, ярай, Әйе, беҙ бит әле бәләкәс, беҙҙең беҙгә оят түгел әле вообще. Оятмайбыҙ әле. Төшөп китһә лә оят түгел. Үҙебеҙҙекен артыҡ ҡуйған. На всякий случай. Еңгә, йәһәтерәк. Раз гонаһын әле. Гармун. Әйҙә, Рәхимә. Гармун, уйнан. Бейеү дие, бейеү дие. Уйнай алмайым. Гармун яңа булмай. Һәлә гармун тотоп килә тибә. Минең бармы уйнамай? Гармонистканы Әйҙәгеҙ, ебегән уйнайбыҙ ҙа ҡуябыҙ. Әйҙә, ебегән сразу менә күмәк була. Әй, йырмайбыҙ. Ебе шулай. Бейеп тороғоҙ, бейергә Сән дә бейе инде. Әйҙә, Сәкинә. Әйҙә, әйҙә. Бейеп ҡайтығыҙ баласаҡҡа. Обратно! Палами! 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 Раз, два, три, четыре, пять, шесть, Уйындан, һөйләшергә ваҡыт һуңынан. Әле барыбыҙ да уйында ҡатнашабыҙ, дәррәү күтәрәбеҙ уйынды. Әле башланып ҡына тора. Башланып ҡына тора, әле генә осраштыҡ та әле. Һөйләшергә һүҙҙәр булды. Был ҡазаға ни яза, яза. Ага, так. Тема. Так, если хатыны фәлән булһа, в любви пусть признается. Ҡуй инде, ҡуй, һуғышты башлатма тигән. Холостяк. Быға, значит, менә шундағы оҡшаған бер ҡатын-ҡыҙға комплимент эшлә. А, делай комплимент, брат, иди сюда. О, брата хәрефтә. Уртаға, уртаға. Это еще такая. Бына беҙҙең ҡара матур егетебеҙ һәм мыйыҡлы башҡортобоҙ тигән ул. Комплимент! Назарбаев, ты у меня одна, три ночи лума. Молодец, Брат, я сколько тебя учила? Как тебя учила? Ладно, молодец. Вот так вот. И ухаживай, ухаживай, проводи. Молодец. Молодцы. Беҙҙең Был ҡазаға ни яза? Йылдарға! Кемдән атабыҙ? Илшат! Илшат тигән малай. Илшат тигән бер малай. Ней, иғтибар тигеҙ Илшат, беҙҙең бәләкәй саҡтағы моданы ишек килә. Менә беҙҙең егеттәр шулай Ҡылысы, кейенә торғайны. ҡылысы ҡайҙа? Ҡылысы, бар, бар. Беҙҙең егеттәр шулай кейенә торғайнылар. Yaprakları yeşil akkayanıdan Hatta yeğdene kılı kar yağar. Eğlenip eğlen oynay yaş balalar Gürlep dura her günü dağ yanı. Yep yeşil kayın, uzi bit yaş kayın. Егеттәр, төшөрөгөҙ ҡатындарығыҙҙы бейергә. Эйе. Ҡыҙҙар, малайҙар ҙа ти. Ҡыҙҙар, малайҙар ҡайсы, эйе. Малайҙарға бейергә ояла торғайны. Her yılı hayın yalgı habanı böktes Akkayında da hayran Yaprakları yeşil akkayından Katayegeni kılık her yağı Yaprakları yeşil akkayından Katayegeni kılık her yağı Eğlenip eğlen oynay yaş balalar Gürlep dura her günü dağ yanı Eğlenip eğlen oynay yaş balalar Gürlep dura her günü dağ yanı. Бер нисә конкурстар лауреаты. Һанһыҙ инде ул конкурстар лауреаты. Бирәмен, тороп тор әле. Иршат Казыргалин. Рафаэлович хәҙер уже, әлбиттә. Шуның менән беҙҙең пока әле уйыныбыҙ тамам, әйме? Эсә башлайыҡмы? Ауыл хакимиәте башлығы. Менә ауыл хакимиәте башлығы нәмә әйтә, тигән ул. Рөхсәт бармы? Юҡмы? Китермәгән микән? Әйҙәгеҙ, Закирйән ағай. Хәйерле көн, ҡәҙерле ауылдаштар. Так. Тише. Тыңлайбыҙ. Ҡысҡырыбыраҡ. Бөгөн бына 22 июнь бит инде, нигә иҫкә алыу мәрхүмдәрҙе көнө булһа ла, бына беҙ Һуғыш башланған көн. Һуғыш Әйе. башланған көн, әйе. Шунда кем мынау иҫкә алып, праздник итеп ойошторғанығыҙ өсөн. Мына быны алдараҡ, ҡыҙҙар, алдараҡ кәрәк ине, бер ай алдан әйтеп, ни өсөн тигәндә, Күберәк булыр тиһегеҙме? интернетҡа ҡуйып, халыҡ күберәк булыр ине, күберәк йыйылыр Ике ине. атна, өс атна йөрөй ул хәҙер. Ҡайтаһылар, ирәләр ҙә ул. Закирйән ағай, әйҙә кәйефте боҙмайынса, боҙмайыҡ әле, шөттәнә башламайыҡ. Бер айҙа тағы эшләрбеҙ, көйҙәгеҙ. Эйе, был беҙҙең репетиция ғына Мына булды. шуны Первый блин комом беҙ. Әйе, с комом всегда бывает. Хәҙер әйтеп үткәнде көтәм. Ну, дальнейший мына шуны ауылдың бренды итеп, инде июньдең өсөнсө Ялында. Субботаһында. Әйе, субботаһында. Абзай ауылының халҡы йыйыла. Бер килмәйекме? Бер килмәйекме? Абзай түгел, абзай бисәк Алабыҙ бергәләй. Абзай сельсовет итә. Әйтегеҙ генә бер аны. Алла планировать. Быны шулап ойошторабыҙ. Менә был бәпәй. Бәпәйем киләһе үтә инде. Һабантуй үткәрергә беҙҙең предприятиелар юҡ, спонсорҙар юҡ. Тотоп торғоҙ әле һеҙҙе. Ауыл хакимиәтенең быға бюджетта алынмай. Шуның өсөн бына бергәләп ошолай ял ойоштороп, Ил төкөрһә күл була. Әйе, менә шул. ауылдаштарҙы, туғандарҙы осраштырып, Үткән балаларҙы. бергә үткән нәмәләрҙе иҫкә алып, ошондай ярыштар үткәреп, ҙурыраҡ масштабта үткәрергә яҙһын. Яҙһын Алла бирһә, әйе. Әйе, амин. Шундай ине. Бына әле беҙ икенсе вопрос да килеп ултырабыҙ инде. Әле алабыҙҙа сход үткәреп алдыҡ инде. Әйтеп, белеүегеҙсә инде бөтөн ППМ программаһы буйынса инде хәҙер дүртенсе йыл эшләп килә. 4 йылға инде өс Егеттәр. конкурс үттек бит инде. Мәктәпкә детская площадка эшләнек. Бу 2 йыл булһа тырышып, нәйҙән Абзай урта мәктәбенең тәҙрәләрен алыштырҙыҡ. Ну, быйылғы йылға инде бына Алағуҙҙың мәктәбенең крышаһын ремонтларға тип конкурста еңеп сыҡтыҡ инде. 900 ашыу унда муниципалитет ҡатнашты инде. Шуның 658-е үтте. 658-дән беҙ 23-нсе урында 98 балл. 98 балл йыйҙыҡ. Ну, хотя бы бына шул. Бик, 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 бик ҡыуаныслы хәл. Әйе. Ну, бөгөнгө көндә инде беҙҙең бурыс тора инде. Аҡса йыйыу әҙерәк халыҡтан. Шуңа Алағуҙ халҡын ғына үҙенең осилить итә алмай. Инде был объем ҙур, миллиондан ашыу. Шуңа Абзай ауылы исеменән дә спонсорҙар, как спонсор, а население түгел, спонсор итеп. Население үҙенең инде 105 мең ҡаралған, спонсорҙарҙан 105 мең. Ну, беҙҙең Алағуҙҙа бер генә предприятие, ике, бер предприятие, ике магазин бар инде. Магазиндар үҙҙәренең өлөштәрен индерҙеләр, мәсет, даже мәсет индерҙе инде. Шуңа Абзай, Мәсәк ауылдарынан помощь һорайбыҙ, как спонсорский помощь. Кто сколько может? Кто сколько может. Кем 50 һум, кем 100 һум. Әйе. Ил төкөрһә күл була тип үҙегеҙ әйттегеҙ. Кем кемгә биргән? Менә шул списогы төҙөлгән булһын, кем Ну, күпме бирә шулай дип язылып, Давайте. бөтә тәртибен китереп эшләһәгеҙ, бер кем дә ҡаршы булмаясаҡ Юҡ, дип тәртибен китермәй, китерәбеҙ дип, менә кемдер шунда бер старшийҙы һайлайыҡ та, пусть аңа тапшырып торһондар. Ул списокты көндә менә беҙ, кстати, Алағуҙҙың староста Зарипов Илнур Салават улы. Интернеттан ҡарап Әйе, беләбеҙ. әйе, бик актив. Ауыл өсөн киләсәктә инде дальнейший менә бу течение бер ике аҙна эсендә сход яҙҙы, беҙ дә үҙебеҙгә Абзайға староста һайлап инде. Ну, энергичный, чтоб тыңларлыҡ. Эх, матур һөйләйһегеҙ. Үҙенең артынан эйәртелдек кеше ул. Шуңа бына бөгөн йыйылған халыҡтың араһынан берәй старший йыйыҡ та халыҡҡа объявить итеп. Әҙерәк Местныйҙар мында бармы, Закирйән ағай? Местныйҙар. Илшат ағайығыҙ бар, Рушания апайығыҙ бар. Тағын кемдәр? Әле күп мында. Закирйән ағай, даже, мне кажется, легче будет, если урамдарға үрге яҡ, түбән яҡ, ар яҡ отдельно булһалар. Әйе. Не, Марат менән ар яҡтан. Менә Фаил ағайым үрге яҡтан, кстати, между прочим. Юҡ, әле ваҡыт бар беҙгә течение Әйе, недели. менә бер До 1 июля, чтобы беҙгә йыйып бирергә кәрәк, чтобы үтер өсөн. Ну, насыйп строкаларга 26 һе тигәндә. Юк, менә шунда тыңлап торган кешеләр калгандарға. Калгандарға кирергә була. Һәрберенең күршеһе бар, һәрберенең неһе бар. Бу хәбәрне иткерә. Кемдер, ну, хатта ул крупный сумма һорамай. Ну, киләсәктә менә хәзер комплекслы развитие села дигән программа бара. 2025 елга тиклем инде. Тоже шул формаһында буласак инде, күп балалар федеральный бюджет, местный бюджеттан и халыктан, мәсәлән, проценттан. Ну, киләсәктә менә киләһе елга инде. Уже планга һорай башладылар, авыл халкы нәмә эшләйбез дип инде. Юл төзибезме, газопровод керәбезме, водопровод, спортивный площадкалар, шундый нәмәләр бөтен эшләнә. Только с участием населения буласак инде. Дальше. Шундый программа. Но быелгы елда Күҙ генә булып ҡалмаған. Күҙ генә булып ҡалмаған, әй, быйылгы елда беҙ Алағуҙға ярҙам иттек. Киләһе елда Алағуҙҙар беҙгә Әй, ярҙам Алағуҙҙар беҙгә ярҙам итәләр. Мәсәктәр ярҙам итә. Һәм шулай итеп байрам дауам итә. Күңелле ял итергә, һау йәшәргә. Бергә йәшәйек, айырым торайыҡ тиәмен. Каршыһында торган теге хоккейный площадканы я бөтенләй юкка чыгарыр кәрәк, я бөтенләй эшләтергә кәрәк. Ул площадканы үҫтерәбеҙ. Закирҗан абый кайтып китмәгеҙ, беҙ анда ҡаҙанға аштар пешә. Юлай беҙҙең балаһы урындар бар. Ә һеҙ урап килегеҙ, как раз будет. Килегеҙ, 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 сынап та шул көндә әйтәбеҙ. Илнур, нәмә сәләм әйтәһеңме әллә Аллаһ Әйт, әйт. Ну, һеҙгә сәләм, эйе, ни? Тихо. Һаумыһыҙ, Абзай халҡы. Менә һеҙ, ни, афарин бөтәгеҙ ҙә шундай матур байрам ойоштораһығыҙ. Алла бирһә, беҙҙең Алауыз халҡы ла, Мәсәк халҡы ла шулай һеҙгә ҡушылып, бергә шулай үткәрергә яҙһын. Был беҙҙең электән килгән ғөрөф-ғәҙәттәр бит инде. Беҙҙең йәштәргә был тарихты элек нисек һеҙ үҫкән поколениеның весь традицияны, правилаларҙы весь биреп, өйрәтеп, күреп үҫһендәр балалар. Беҙҙең көс шунда, иманға ҡайтһындар, Алла бирһә. Менә шул только ололар аша ғына бирергә була инде, тарих аша ғына. Шуңа Әйе, не, молодцы, не, Аллаға шөкөр, мин шатланып ҡарайым инде. Һеҙ шулай ойошоп, шундай ҙур байрам эшләйһегеҙ. Беҙ ҙә һеҙҙең интернеттан ҡарап, воочию күрҙек инде, бик матур эштәр эшләгәнегеҙҙе ҡарап. Нәмә, Алағуҙҙа һабантуй үттеме ул? Һабантуй булды, эйе. Үткәрҙегеҙме? Бына беҙ белмәй ҡалдыҡ. Төркөмдә былай интернетта беҙ һалып барабыҙ инде. Ну, ул экстренно ғына Экстренно 5 көн эсендә әҙерләнде. Әйе. Шуңа киләһе йылға шул бергәләп эшләйек. Может, шул эш ауылдың берен һайларбыҙ ҙа, һөйләшеп. Ҡатай йыйыны бар. Әле ҡатай йыйыны бар, Ҡатай йыйыны бар, август, август айындамы? 17 августта була. 17, 17. 17 августта. Менә Әйе. Закирҗан ағай, ошо турала әйтергә кәрәк. Ҡатай ырыуында хәҙер бит инде нисек нисегерәк үтә? Республиканскийҙа инде. Әйе. Хәҙер беҙгә бөтә ҡатайҙар беҙгә киләме? Менә үткән елда беҙ Белорет районында булдыҡ инде, менә Илнур Салаватович тоже бергә беләшеп ҡатнаштыҡ. Үткән елда 3400 меңгә яҡын кеше йыйылды йыйылғайны. Бында бөтә Рәсәйҙән йыйылалар, почти Пермь крайынан да булды, Екатеринбургтан да, Татарияныҡылар да, Оренбург областары ла инде. Курган, Челябинскийҙар тоже ҡатнашты. Но бында инде истинно башҡорт ниләре инде, ярыштары. Бына Ҡатай ырыуы тип кереп ҡарағыҙ, анда ниндәй ярыштар булды, Ҡатай ырыуы. Ул не обязательно ҡатай ырыуы булырға тейеш. Не Ну, ул, әйе, ул беҙҙең милли уйындар бит анда була. Милли уйындар башҡорт уйындары. Закирҗан ағай, менә әлегерәк беләһегеҙ инде. Анда Хәҙер бит инде ҡатнаш- уҡ атыу ла була тиейме? Уҡ атыу була. Менә беҙҙең егеттәр уҡ атҡандары бит инде юҡ та инде хәҙер. Ә нисектер аңа репетиция менән әҙерлек булырға тейеш. Не, Менә шул- Айзилә белә, вот Айзилә беренсе урын алды. Беҙҙең Айзилә Вот әнә ул өйрәтергә может. Айзилә нимә эшләп беренсе урында ул? Йүгереп түгелме? уҡ атып Уҡ атып алды. Бына егеттәр. Шунан Алағуҙҙан барҙылар, семья инде, йәш ғаилә, улар өсөнсө урын алды. Ә шуның өсөн беҙгә киләләр ҙә инде, һеҙ призовой урындар алған өсөн, әй бит? Әйе. Был эстафета һымаҡ передаваться итә. Юҡ, ну, аның өсөн дә инде алар ни, беҙ һөйләштек, оргкомитет алар ни, ризалашып инде. Ну, по баллам шул беренсе урынға сыҡты. Әйе. Шуның өсөн дә Ҡатай Ҡатай һылыуына менә әҙерләр кәрәк. Аларҙы ҡарап кемделер. Инде йәш ҡыҙҙарҙың береһен. Анда ограничение 23 йәшкә хәтле по-моему. Анда ни, программаны ҡарау кәрәк, требованиялар. Әйе. Ну, программаны ҡар, беренсе июлдән уже готовый була инде. Бер ай алдан, 2 ай алдан может. Ай, бер ай алдан була инде. Бер ай алдан. Ну, Нейҙән Берәй фольклор коллектив эшләп ебәрер кәрәк. Быны, Быны, юҡ, быны организовать итә нейҙән Министерство культуры. Беҙҙән урын талап ителә, сәхнә, урын сәхнә и обеспечение разный. Инде. Шундай эштәрҙә ҡатнашам. И тәртип һаҡлау беҙҙән. Тәртип обязательно кәрәк. Шулай итеп, тағын беҙҙең ни, значит, тимәк, байрам тора әле. Ҙур байрам Ҙур тора был байрам тора. республика масштабында. Шул байрамға беҙ Ну, Алағүҙ территорияһында үткәрәбеҙ. Инде урын матур анда һайланған. Алағыҙҙа сөтөк үтә буламы? Әйе, урын матур. Ҡатай ырыуҙары. Шул элекке урын инде. Ә ни абзайҙары? Шул хәтта Абзай территорияһында беҙҙең андай площадь юҡ. Андай площадь Анда арена һымаҡ уңайлы эшләнгән, күп кешегә ултырып ҡарарға була. Концерт анда һәйбәт буласаҡ. Әйе, Алағыҙҙа матур, Һабантуй аланы матур. Әй, уң яҡҡа керттең. Юҡ, эш анда ла түгел шул хәтта. Әйе, әйе. Аның төрлө халыҡ бар, тәртип Ә бына халыҡты ауылдан Алағыҙға алып барыу ни ҡараласаҡмы? Ну, бер автобус, наверное, булыр инде. Ну, аны халыҡ менән эшләйт тә бит инде, күршеләрҙең машинаһы бар, ниһе бар. Нигә? И икенсе яҡтан мына үҙебеҙҙең Юҡ, может, мәктәп менән һөйләшеп булыр. Ойошторолорға тейеш. Әйе. Алағыҙға нисек бара? Йыраҡ түгел инде, эргәлә булғас, ни, ул автобус. Ну, мәктәп заправка нәһен һорай аны. Үҙҙәре китеп ташлайҙар инде, ҡайтығыҙ бар тип. Юҡ, ҡалырығыҙ анда. Программа 2 көнлөк может булыр. Ну, программа. Рәхмәт. Палаткалар менән килегеҙ. Амин. Иҫән булайыҡ. Ну, бында алар инде бер ситтән килгәндәр, үткән йыл килгәндәр инде Кискелеккә целый городок анда. Ниндәй йылға ине? Еҙем йылға. Еҙем шикелле. Еҙем йылға. Ну, беҙҙекенән тар. Йылға буйы тик палатка. Үҙҙәренең генераторҙар, үҙҙәрен китергәндәр, ял итергә килгәндәр. Семьялары менән. Шундай мероприятиелар тора пока. Рәхмәт. Рәхмәт. Әйҙә, Раушания. Авылдан китеп бардым, егет булдым тигәндә, йыраҡтарҙан һағынып ҡына ҡайтам Ҡыҙҙар! хәҙер абзайға. Эй, абзайым, абзайым, ҡайҙа